Reeba ahi ndugire neekuhikibwaho Kabarya Stint Hardware. Ori aha TV West, puroguraamu egi ni Reeba Ahi Ndugire. Niinyenda kutwara omugisha ogu kukusiima ahabw'okuba waahikireho kandi n'okukwakiira. Kandi puroguraamu egi neetukibwaho Barya Hardware. Betty Komujuni niryo eiziina ryangye kandi niinyenda kukwakirira omugyenyi waitu w'eizooba eri, omuntu ou Mukama aihire omu mucuucu kandi akamushutamisa na n'abanyinginya nk'ebyahandiikirwe oku birikugamba. Reka mwakiire aha puroguraamu. Naakushemererwa Pasita. Webare munonga. Eiziina ryawe omu bwijwire? Emmanuel Nyanzi nigo maziina. Okay. Okay, eiziina n'ery'oruganda kwonka ndi omunyankore wa Mbarara tiningamba orunyankore. Ningira ori omunyankore wa Buganda kwonka. Nga wa Mbarara. Okay. Kwonka pasita ori pasita wa church eha? Ekanisa ei nkwebembera nibagyeta Pentecostal Life Church. Hati eri kuriya ife waaba noyingura Bishop Stuart University okashuuma ife okwe niho twine ekanisa kwonka kandi twine na branches nka kinaana na munaana. So mbwenu hati omu kanisa nibakweta Bishop? Okay nyowe tinkakyeyetaga ahabw'okuba Okay, nindi omureeberezi nikwo okwe kwonka nyowe n'omu byapa ebi nkuba ntiire aha posters tinkayetaga bishop ahabw'enshonga ezi nyine kwonka ndi omureeberezi ahabw'okuba nindeeberera amakanisa ago. Okay. So tutakahikire omuri ebyo byona ebi orikukora, nitwenda tubanze tukumanye gye. Okazaarwa ryari, owaanyu ni nkahi, n'abazaire baawe ni baahi? Ok hati nyowe nkazaarwa ebiro 24 okwa Okwikuminiibiri omwaka 68 nibwo nzaarwa so naakuzire hati ndi omu myaka 48 ey'obukuru. Nkazaarwa Kariisizo, Kariisizo kiri waahika Masaka orikukwata guriya ogurikuza Rakai, ni Rakai district hariho etawuni nibagyeta Kariisizo niho naazaariirwe. Taata wangye akaba naayetwa Simeo Sentamu kwonka hati n'omugyenzi. Kwonka kandi we maama wangye akiriho n'eri izooba ari aho omu ka yangye naatuura naanye. We akiriho nibamweta Juliana Nantale hati niwe akunzaara. Niwe muzaire wangye w'omukazi. So obwo omu kuzaarwa kwawe eka yaanyu okashanga neeshusha ki omu bintu by'entaasya? Eby'entaasya ningira ngu muzeeyi akabanza kubaho gye omu by'entaasya kwonka yaagiramu ekizibu. Muzeeyi ekizibu eki yaatungire ashanga atakiine sente gye munonga ahabw'okuba. Ahu waazaariirwe? Hati akaba ari omuhingi. Omu kubanza ku baabaire nibashuubura emwani akaba aine akasente kwonka eby'okushuubura bikahwaho hati naashanga atakiine entaasya eri aho. Itwe ahu twakuriire akaba naasituragoringa n'okushoma kwaitu Mukaba muri nk'abaana bangahi iwe okaba ori nk'owa kangahi? Hati mbwenu muzeeyi akashwera abakyara baingiho so hati yaatuzaara abaana twine ba maawe abatanukaine. Hati nyowe na maama wangye tukaba turi abaana bashatu, nyine barumuna bangye abandi nabo bakaba bari bashatu, hariho n'abaabaire nibatukira abakuru, kwonka twena hamwe tukaba turi abaana mwenda abahuriire. Kwonka abu ndikugambira nabwe hati babiri nabo baarugireho baafiire, so hati turiho mushanju abakiri abahuriire. Kwonka b'abakazi bashatu? B'abakazi bashatu. Ba nyokwimwe ni bashatu? Yeah. Okay. So mbwenu omu life egyo y'okustrugglinga waashangire omuzaire esente zaahweireho, waatunga omugisha waaza omu ishomero, waabitwaza Nkazaho ota? omu ishomero naashoma, nkashoma kuruga omu ky'okubanza nahika aha kyamushanju aho niho naagarukiire. Waashomera nkahi? Nkashomera Matale Primary School eri okwe Kariisizo kandi ekyamukaaga n'ekyamushanju naakimarira Kikondo Nayo eri okwe Primary School Kariisizo? nayo eri okwe. Okay. Yeah. So ku waahereza ekyamushanju waagira ngu niho waagarukiire? Niho naagarukiire. Waatoora hi? Mbwenu ebintu bikaba bitoorobi ahabw'okuba. Ku naamazire ekya mushanju nkaruga omuka naagyenda. Waaza hi? Naaza Kampala. Ka ngiire kuronda omunyabuzaare, omunyabuzaare ogwe nawe nibamweta Nyanzi nka nyowe, kwonka we akaba naanyeta Ishento. Akaba ari mutabani wa mukuru wangye. So akaba naatuura Kampala okwe. So hati naazayo kumuronda ngu obundi akandonderayo akarimo aku naakubaasa kukora. Ku naahikire Kampala, yantwara hariho omukyara akaba naakora omu Railways, Uganda Railways. Omukyara ogwe akaba naayenda omuntu w'okukora omu ka ye. Yantwara nkaba nyine ndi omu myaka ningira nka ikumi n'ena omwo. Yantwara omu ka ye naatandika kukora omu ka ye. Ndikwozya emyenda, ndikusiimuura omu nju. Mbwenu waaba house boy? House boy nikwo. Nkagyezaho n'okuteeka kwonka ntakumanya gye. Ekyo kikanteeza n'okunteeza ahakuba akanteera. Ahabw'obutamanya kuteeka? Ahabw'obutamanya kuteeka. Akanteera. Kandi omukazi ari kare oriya. Mazima. Kwonka emirimo ei wa. N'eizooba rimwe akaija omuka ahabw'okuba noomanya nkaruga omu kyaro. Ku omuntu waaruga omu kyaro nooba otakumanya ebintu byona ebikukozesibwa amashanyarazi. Kandi ntakareebagaho ebinika erikukozesa amashanyarazi, kandi ntakareebahoga epaasi erikugorozayo eri amashanyarazi. Hati hakaba haine abaana bakuru bankizireho hati kwonka bo bakushoma. Hati naabahindura banywani bangye banyambe kumanya oku naakubaasa kugorora. Hati eizooba rimwe akashanga nibanyoreka oku naakubaasa kukozesa paasi kugorora. Kikamunyiiza. Ninyijuka akansibura empi yansindika naatomera ekisiika yangira ati iwe nkakureeta kukorera abaana bangye tikuhindura abaana bangye abahuuku baawe. Yeah. Jesus Christ. Waagumizamu nookora? Mbwenu ekyo kikandeetamu omutima gw'okwanga kukoraho. Era ninyijuka nkatandika kurondereza oku naakubaasa kuruga omu mwanya ogwo. Kwonka obu waaba okiri aho ori house boy, ni mirimo ki eyaabaire ekushemeza ei waaba obaasa okakora okahurira na n'omutima gumwe? Mbwenu emirimo egyo yoona kukugambira amazima, tihariho omurimo ogwabaire gunyorobeire. Tindakubiiha ahabw'okuba okwozya kukaba kutoorobi, okugura kukaba kutoorobi, okwozya ebintu kukaba kutoorobi. Ahakuba hariho obu yaabaire aija abicekinga byona agira ati Buri kimwe eki waayoza. Tiwakyeza gye eki kigarukemu eki akusindika ati iwe eki mbwenu eki nooreeba waakikuuta ota nk'ebi byona. So buri kimwe kyona nkaba ninkikora ahabw'okwegyema kwonka bikaba bitoorobi. Kandi ekindi nkaba nindaara omu sitting room yaabo ekikumanyisa niinye naabaire mpererukayo kubyama. Ogaruka okakyera. Kandi omu kasheeshe niinye naabaire mbanza kwimuka. Kutereeza buri kimwe ahabw'okuba waakora enshobe akaimukayo akakushanga okibyami noomanya ei oraatoore. Beitu obu akaba naakuha shiringi zingahi ezo ezi yaabaire naakukozeseza atyo? Tinkiziijuka n'okuziijuka. Tindakubeiha ahabw'okuba zaaba ziri nyingi ningira zikaba ziri nka rushanju. Mazima. Nka rushanju something like that ahabw'okuba nazo akaba atakuzimpa direct Akaaziheereza oriya mutabani wangye, ahakuba we akaba ari omushaija mukuru nyowe ndi omwana. Niwe yaabaire aziheereza azibiike. Nkakorayo ameezi nka mukaaga, byandema. Naatorokayo kandi ninyijuka n'ogwo mutabani wangye sente ezo tinkwijuka ngu akazimpeereza ahabw'okuba ku naatorokire kikamunyiiza ahabw'okuba we oriya akaba ari munywani we. Kwonka naamugambira ebizibu byangye byona ebi naabaire nindabamu. Oshusha ngu etabifiireyo, agira ati, Aa, otafayo, nooza kugira oti, atyo. Bwanyima nkareeba ngu ninteekwa kutorokaho. Naatoroka, hakaba hariyo cousin sister ondiijo, nawe akaba naatuura Katwe. Naazayo, naamuronda, naamureeba, naamutebezamu obusaasi bwangye. Iba akaba naakora omu Owino arikwombeka obuju. Obuju obwabaire buri omu Owino obwa kare, Owino eri enkuru etari egi ensya ei bombekire hati. Bukaba buba obwa ebiti oteeraho embaaho. Hati kandi arikwombeka n'amaju agandi omu kyanga omwo. So hati naagyenda naamujoyininga, yaagira ati ogume okore naanye. Tukaba tukyera omu kasheeshe tugyenda kukora. Nguma ninkora, ninkora nawe, kwonka okuruga omu kasheeshe kuhika omu mwabazo muriyo nimukora. Mutaine eki mwariire? Okaba orya, akaba akutungiraho ak'okurya kwonka kakye. Mukarya kwonka osiiba nookora. Hati ku twaba nitwombeka omu wino, okaba nooteekwa kwekorera ebiti. oyekorere embaaho, otimbe ebiina, omunda omwo omu twabire tutimba omwe waana oihayo eitaka harimu ebicupa harimu biki bikushara engaro, ebintu eby'omuringo nk'ogwe. Kandi bwanyima tuze aha byombeko kwombeka by'amatafaari. Nkanyekorera omusheenyu, nkanyekorera gundi amatafaari, nkanyekorera amaizi kugareeta ahu tukwombeka. Mbwenu ebyo byona nibyo naabaire ntuura ninkora. Mukora kuruga omu kasheeshe mpaka omu mwabazo, ohika omuka weena orikushusha nka eitaka weena. Kwonka nabwo obusente obu yaabaire nampa ogwe muramu wangye bukaba buri bukye munonga nabwo. Mazima. Munonga munonga. Obumwe abura n'okubukuheereza ahabw'okuba nibo baabaire nibaturiisa, nituraara omuka owaabo, so ata taking advantage oshanga nawe tiyaakuheereza sente ahabw'okuba niwe akukureeberera. Yes. Eh! Ekyo kyo waakimaramu obwire burikwingana ki? Eh, ekyo nkakimaramu nka omu myaka ebiri. Orikuheereza, orikukora Ndikuheereza, emirimo egyo. ndikukora, yeah. Kwonka ninyijuka omu bwire obwo, Ku twabire turi aho nitukora ebyo, hakaba habaho hariho engiri omuri omugyenzi Barabye Kubo, hariho omuriisa Serwada, hariho n'ondiijo ou babaire nibeeta Abdulhakim Semakula, bakaba nibabuurira engiri aha Kiyembe aho ahaiguru ya Taxi Park enkuru. Hati buri mwabazo ku naabaire nduga omuri biriya, naanaabaho nyiruka nza kuhurikiza engiri egyo. Nkaba ntakajunirwe, kwonka ndikwenda munonga ebi abarikukora, ndikureeba ebi barikubuurira biri birungi, mazima ndikwenda ngu naanye nzeyo, hakiri nkaakora ki? So nkanzayo. Hati bwanyima engiri egyo ku yaarugiremu, baagira ngu abakwenda kujunwa mugarukemu ebigambo ebi, naabigarukamu. Byona gye. Otakigyendereire iwe waafa okugarukamu kugira ngu baagira. Naabigarukamu. Okay. Hati ku naabigarukiremu omutima gugira ngu kwonka nooshusha waajunwa. Gumwe gugira nti ah orekire, orekire, waakireeba? Hati bwanyima nguma ninzayo hariya Kibuye aha prayer parish. Okay. Eh, batandikire aho nguma ninzaho omu night prayer zaabo kwonka ntahamize. Nka ntakabaire serious omu by'okujunwa. Bwanyima nabwe naagaruka naabirugaho. Naaza omu bindi. Kwonka aho ahagati aho, ahu naagizire ngu naatandika kuza omu by'abarokore, niho ndikwijukira hariho omuriisa omwe ou yandeebiire. Omuriisa ogwe bakaba nibamweta Kiyaga, bambi ebiro ebi aherize kufa. Hati omuriisa ogwe antwara Kagyansi, Kagyansi okwe hakaba hariyo eishomero ry'ow'eishe-emwe. Hati ku bampitsyayo, ekyo tindabiireho amazima naaba bambuuza okashoma nti okagarukira omu kyakangahi tinkamara siniya ya mukaaga. Ai Ruhanga, hoona shi okaba noobimanya ebya. Nkamara eya mukaaga. Hati bambuuza bakaba nibenda kumpa omurimo gw'okushomesa nti nkamara eya mukaaga nti ee nti. Obu oheerize ekya mushanju? Mperize ekya mushanju. Bampa ebitabo, bampa omurimo gw'okushomesa. Ai ngaha. Hati bampa black book, bampereza text books, hati bangambira ngu ntandike kukora scheme of work, Ai nga lesson Yesu. plans. Nkashutama eizooba ry'okubanza ngira ngu hati ebi ninkubitandikira nkahi? Aha dakiika egi reka tubanze twahumuraho kakye munonga nitugaruka. Reeba Hindugire neekuhikibwaho Kabarya Stint Hardware.